Dame un drrr. ¿Un qué? ¡Ay, no! ¡Ya sé! ¡Qué triste! ¿Ah? ¡Ya es tarde y no he hecho nada! ¡El Chavo! Interpretado por el super... Hijita, sírvame un vaso de agua. ¿Pero por qué no te sirves tú? ¿Qué cosa? O sea que yo te cocino. Tengo la casa limpia. Lavo tus calzones. Pero mamá... Y encima respondona. Vuélveme a voltear los ojos y te los enderezo de un chanclazo. ¿Un vasito o 2 vasitos? ¡Mamá, no pagaste! Ay, hijita, no te preocupes. ¡Ay, no! ¡Las encontré, jefe! ¿Me copian? ¡Están detenidas! Pero, señor policía, lo voy a pagar. ¡Hijita! ¡Vamos! Amiga, toma, café con leche. ¡Ay, gracias! Y sin lactosa, porque sé que eres intolerante. ¿Sabes? Todo fue tan rápido que yo me emocioné y le di... Ay, lo siento, hablo mucho. Oh, no, tranquila, a mí me gusta escucharte. Sigue, sigue. Mira lo que traje. Este te gusta, ¿no? ¡Ay, sí! ¿Cómo sabías? La otra vez me lo dijiste. ¡Ay, muchas gracias! Tiene manos fuertes, cálidas y puras, el hombre que yo amo. ¿Ah? ¿Mamá? ¿Quién ha botado ese tupper? ¿No ven que todavía sirve? ¿Ah? ¿Mamá? ¿Cuál compro? ¿Este o este? ¡Ay, qué caro! ¿Ah? ¿Mamá? ¡Ay, pero cuál era mi contraseña! ¿Ah? ¿Mamá? ¿Ah? ¡Gracias! ¡Ay, muchas gracias por la invitación! ¡Chao! ¡Lucas! ¡Rafa! ¡Ya, mamá! ¡Miren lo que les traje! ¡Gracias, mami! The women's 400 IM final here in Paris has commenced. The start isn't going to win you the event, but it certainly helps you. What Summer McIntosh has done to her competition for numerous years in a row. At only 17 years of age, her... So really needs to, if she wants to break the world record, clearly going to win a gold medal, but if she wants to swim faster than she's ever swum before, now is key time. ¿Estás limpiando, no? Ahora voy, mami. Ay, no. Ahora sí. Yes. ¿Aló, mami? Sí, hijita, dime. Mami, te extraño. Voy a la casa. Hola, mami.
Y esto. Y esto también. Lucas, tráeme tus vasos sucios. ¿Qué? Mami, estoy aburrida. Hijita, pero sal un rato, camina por el parque. Ve a donde el viento te lleve. Mami, ya vengo. ¿Y tú? Ma, el viento estaba muy fuerte. ¿Te pasaste, Micaela? Ay, como que está frío, ¿no? Sí, está bien helado. O sea, helado no está, pero frío sí. Entonces, ¿qué pido? ¿Hamburguesas o pizza? Yo creo que 2 hamburguesas, ¿no? Ok, pizza. ¡Qué linda tu cartera beige! Gracias, pero no es beige, es medano. Ah, pensé que era beige. Ay, por favor, busca en tu Google. Medano. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Toma. Ustedes comen. Gracias. Oye, a mí me importa. Mica, ¿te acuerdas cuando mamá nos gritó y se trabó y después nos tiró la chancla porque nos reímos? ¡Qué buena! ¿Pedimos una pizza? Ya pues. Vea, ¿me disculpas por romper tu vestido rojo? ¿Fuiste tú? Bueno, disculpa por borrar tu cuenta de Roblox. ¿Fuiste tú? ¡Vete de mi cuarto! ¡Te odio! ¡Yo te odio más! Termíname de criar. Ahora sí, lista. Yo también estoy lista. ¿Y tú, Pericote? ¿A dónde vamos? Setting to a club. I'm talking drink this, smoke free, party all night. Come on, come back, girl, what's up? Oh, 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 don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the. Amor, ¿y ese polo? ¿Es muy escotado? Me lo cambio ahora. No, mi amor, te queda hermoso. Amor, tu celular está sonando. A ver, revisa, mi amor. La contraseña es 8041. Es tu mami. Hoy voy a salir con mis amigas. ¡Qué guapa! Bueno, mi amor, cuídate. ¿No me vas a decir nada?
¿Quieres que te recoja? El amor es una magia. Voy a bañarme. En 10 minutos salgo. El gatito tuyo te perdió por negligencia y yo que no creo en la abstinencia. Quisiera volver la amante, volver a quererte, volver a tenerte cerca de mi girl. Mis ojos lloran por si Todavía me acuerdo de ti, todavía siento que estás junto a mí. Rafaela, mami, ya son las 9 de la noche. A dormir. Mami, no. Cuando sea grande voy a hacer lo que quiero. Quiero volver a ser niña. Hijita, ya nació tu hermanito. ¡Hermanito! Yo te voy a cuidar y vamos a jugar mucho, mucho. ¡Fuera! Mamá, de grande quiero ser bailarina. Ay, por favor, hijita, eso no es una carrera. Mami, soy parte del equipo de la escuela. Ay, qué bueno. Después te rompes una pata y te quiero ver. Mamá, gané una beca en la escuela de arte. ¿Una beca en dónde? En la escuela de arte. Esa es una pérdida de tiempo.